आकाशवाणी इम्फाल Ngangbam Nganthoi na pau pajari ahanbada maru oiba pau Mukhyamantri Nongthombam Biren na hairi singtam thong manana saukhat hanbana lamdam sigi tongan tongan ba kanglup singi marakta nungsi sanaba hengelakani Manipur da ngarang miyoi kunipan nongna COVID-19 positive oiba thengnakhi positive oiba miyoi ama sikhi amasung kendra na hairi coronavirus ke anuba variant Omicron gi yengduna akhanaba section thorang kaya marum paikhatle Leibak asina COVID vaccine dose ko tisa mayangkhay yauna kap na bukwana ringay sayrak asida ano ba corona variant sing thorakle hairi basina amukasun ungnang ba pokhalle. Fifa masida ay kuy natabiri ba miyam da hek yaba makay atuba matam da vaccine dose so na kaptok pinaba amasung ato pa miyoy sing vaccine kapa da mateng pang binaba apil tawzari. Laysat asida gi ngaktok na ba asamba thawang ahum asi inbiyo, face mask upiyo, put taruki social distancing thambiyo, maymit ama dikhut sa seng na hamdok piyo. COVID-19 ga mari lenaba ipaw singidamak National Helpline Number sing 011239788046 amasung 1075 ta aduga Manipur gi Helpline Number 0385241168 amasung 1800345381 ta phone tawbiyu. Hauzik mapung oiba paw Mukhyamantri Nongthombam Biren sing na hairi Raija sigi manung hanjinba mafam singda tampaki mafam singa manana infrastructure semga sagalabadi tongan ba kanglup singi marakta afaba mari thamba ngamgani magna hai haujik leirba sarkar asina hek haubadagi hauna Raija sigi mafam pumna maksab manana saukhat hana bahona duna lakli Tamenglong jila gi Tamai subdivision gi manung chanba Kuilong wanda ngarang pangthokiba outreach program amada Mukhyamantri na hai Raija sigi ngamkhai ningthina ngak senabagi damak Behiyang da police station ama thamba Tungjoy amasung Juko Valley da security barrack sing hangdokpa Jiribam da entry gate sabana chingba yauna tongan ba thawrang kaya paikhatle Mukhyamantri na hai hana sothana leramba Tamenglong jila asi haujikti tongan ba lamda saukhalakpa uba phangle Sri Biren hai Kuilong dagi Raija sigi atay mafam singda sathok sasinda hena khudong sahanabagi damak Kangpokpi dagi Tamai phawba amasung Tamai dagi Kuilong phawbagi lambi fagat hanaba Raija sarkar na kendra da prastab tawragani Tamenglong jila gi mafam singda umangak senduna thambagi damak khul kurmathoi gi miyoi singbu thagatpa phongdokpa oina Chief Minister's Green Manipur Mission gi makhada khul khudingmakta lampak amamam sengbatlagani haina Mukhyamantri na phongdokhi Thauramduda Forest Mantri Wahengbam Niumai Shiksha Mantri S Rajan Rajya Sabha gi MP Lesemba Sana Jawba amasung atay official kaya su saruk yakhi Thauramduda tongan ba scheme singi beneficiary singda tengbang gi polam kaya marum yanthokhi Thauramadu District Administration Tamenglong na sinduna sarkar na paikhatliba yaifa tharangi kanaba singyum thong khudingda phanghanaba pandamda pangthokhibani Raija sida santi puraknabagi damak BJP da vote piu haiba Mukhyamantri Nongthombam Biren singgi wafambu All India Congress Committee AICC gi Manipur gi incharge su oriba Bhakta Charan Das na kana yaningdaba phongdokhre Imphal gi biti rota leiba dolgi office ta paumi singda wangangbuda Sri Charan Das na hai Manipur da haujik sasan pairiba BJP na vote phangnabagi damak oidaba aranba wafam kya phongdokli magna hai khugangi miyam na karamba phibam da hingli makhoigi kari award pa leiri haibaju sukhang khangdana go to village program chathari Manipur gi Rajyapal la Ganesan ngarang Jiribam da jila adugi miyam ga tongan ba hiram kya gi matang da wari sanakhre Thoromdu da Deputy Commissioner na jila adu da paikhaliba amadi COVID-19 gi matam da district administration na lokhiba thodang sing adugi matang da Rajyapal da paudamkhi wari sanabadu da Rajyapal na hai COVID-19 dagi hena sathiba virus ama yaurakle haina jarabasu mipum khuding makna luna na leibagi haina bi thamse maduta da laina khuding dagi ngakthokpa ngamgani Jiribam asi border area ama oibana atoppa rajya ga taina bangamkhai paring sambal khabagi thabak paikhat haningbagi apamba su Rajyapal na phongdokhi Sangsang kya marum na Jiribam gi tongan ba thabak thoram singbu mapung phana paikhat pinaba Rajyapal da memorandum kya su khusin nakhi tabiriba pawse Akashvani Imphal dagi ni Manipur da ngarang miyoi kunipa nauna COVID-19 positive oiba thengnakhi positive oiba miyoi ama sikhi miyoi 320 na naba phakhibaga loinana naba pharakpagi sang chada 49.3 yaure haujik active case 363 leiri
Marak asida Rajya Sarkarna COVID-19 test tawbagi thabak lanai agency singa loinana pakthok chawthoknaba thawrang tawre. Masigi makhada Directorate of Health Services na register tawraba agency sing, laboratory sing amasung private party sing na zila 13 makta COVID-19 sample collection amasung spot rapid antigen tawnabagi matangda tha sigi nipanda health service ki office ta mifama mapangthoklagani hairi. Manipur ngasi ahanbo oina sankritan numit palan tawgani. Rajya gi Art amsung Culture Department amadi JN Manipur Dance Academy na puna sinduna academy asida palan tharom asi pangthokani. Numit asiga mari lenana Mukhyamantri Nongthombam Biren Singh amasung Consumer Affairs Food and Public Distribution Mantri T.I. Saitabarta Singh na miyamda yafa paujel piri. Kendra gi Haksel Mantri Dr. Mansukh Mandaviya na hairi coronavirus ki anoba variant Omicron gi yengduna akhanaba section thorang kya marum paikhatle. COVID-19 laisat ki matang da ngarang Lok Sabha da minute 30 rom pi khiba mahaki paukhumda mantri na hai Bengaluru da Omicron gi case ani thengnare miyoi ani adu amana kha Africa da gine aduga amana sahara dumakta da leiba misakni. COVID-19 gi booster dosing kapagi matang da mantri na hai masigi matang da akhang hai singna warep lawgani. Dr. Mandaviya na hai lebak sigi jila kuding makta leina asigi oina yamdrabada phamung yankhai thamgani. Masida anoba matamgi oiba layengi khudong saba madi test makal sa matara mga tawbagi khudong saba lehangani. Manipur ngasi phungba pause singi maruiba pausingi damak haujik Wahengbam Washington leire Washington. Thagathiri Nganthoi. Tamenglong da pangthokhiba outreach program da Mukhyamantri N Biren Singh na phungdokhiba wafam Congress ki Manipur in charge Bhakta Charan Das na Mukhyamantri gi wafam yaning da phungdokhiba ADC bill gi matangda UCM gi wafam amadi COVID ki pau na singba kaya sina masi Imphal phongba pauche singi maroiba pau oiri. Tamenglong jila gi Kuilong da ngarang pangthokhiba outreach program da Mukhyamantri Nongthombam Biren Singh na phungdokhiba tongan wafam sing pauche yambada maroiba pau oina headline da phungnari. Shanghai Express Manipuri naharogi thokdang amadi huyalan pauta singi lamsu tampaki lamsinga thong manana sakhal hanbana tongan ba phurup singi marakta apaba mari poratuna nungsinhan gani haiba Mukhyamantri ge wafam headline tawri. People's Chronicle amadi Isel Express ta thong manana sakhal hanba haibasi Sarkar gi mangjil thaba thokdang ni haiba Shri Biren gi wafam headline da phongli. Manipur Mail da Mukhyamantri na Tamenglong road program sing paikhat gani haiba gi thajaba pi khre haina ahanba headline da phongli. Outreach program gi policy pungna phamgi su ahanba headline pau oina phongli. Imphal dangarang pangmising da AICC gi Manipur gi in charge Bhakta Charan Das na phungdokhiba wafam su pauche singi headline pau oiri. Isel Express da BJP da vote piu shanti porake haribasi unconstitutional oiba wafam ni Imphal Free Press da rajniti gi campaign ga sarkar gi flagship program ga punsin ganu naharu gi thokdang da CM da haisi scheme da call tawkiba mioi amata gi wakat thabak oina onthorakte. Manipur Mail amadi iraipak da Manipur da tangdu leita ba porake hairabadi BJP da vote piu haina CM na hairibasi miyam da kihanbani haiba Shri Charan Das ki wafam sing headline da phongli. Manipur Hill Areas Autonomous District Council Bill yaning da ba phongdokpa United Committee Manipur UCM gi wafam su pauche khara da headline pau oina phongli. Bill asi Manipur kaibe yaba bill ni haiba UCM gi wafam na pongnafam Shanghai Express English amadi sanale paki headline pau oiri. COVID ki pau da People's Chronicle da ngarang positive oiba miyoi ama sikhi active case sahum humputaru khakta ngaire. Shanghai Express English da active case sahum humputaru ta hanthare haina headline oina phongnari. Sanalepak da India gi ahanba Omicron patient na thokre passenger taragi khongul liri. Aduga Imphal Free Press da kha Africa lebak singdagi lakpa miyoi tara thiba khangdre haiba BBMP gi wafam ahanba headline pau oina phungnari. Nganthoi. Thagatsari Washington. Loisilakpada COVID-19 dagi ngakthoknaba vaccine kapthokpa, face mask uppa, phut taruk lapnana leiba, khusa amadi maimi tarutanana thamba haiba samba thawngsing asi ngakna satpinaba amuk hananing singjari. Aroibada maroiba pau amuk. Mukhyamantri Nongthombam Biren hairi singtam thong manana saukhathanbana lamdam sigi tongan ba kanglup singi marakta nungsi sanaba hengelakani. Manipur da ngarang miyoi kunipan nauna COVID-19 positive oiba thengnakhi, positive oiba miyoi ama sikhi. Amasung Kendra na hairi
कोरोना वायरस के अनोबा वेरिएंट ओमिक्रॉन की येंगदुना अखनबा सेक्शन थौरांग कया मरुम पाइखटले पाउ लोइजरे।